ni awukomu bi a challenges awukomu no ano aye den ensi onyame bi a odwene ye ho ono na otumi onyame dwene ye ho because eniema efa ewiase this time no ano odin tise nyame de upie na okọ na oba na otimi bedru asundwie mu a no se urade ayebi na urade no so woni wo enwie ye eno ebia na adwuma mu enye de ebia eno a wo fansim bi wo tensim bi anya wo de ba ne nyina mu no yesterday is gone forever, today is brand new day. I keep on telling you, say God will never finish yet with us. Namini yenwe yo. Dabiyo, namini yenwe ye. Ukunu beti mini wa wie. Uyiri beti mini wa wie. Nanso so no se nyame ema me nkwa. Na metimi pagya meti na me sori ya. Na kire se me husu nyame woni me wie. Ibekọ twere num na ya sanso so abo empire kakra. Ene ye ukuyada community for Central Assemblies of God. Ehona mewo anapa 9 edikosi 11. Ana se obetimi akọ udruwa besebese wano awurade anim obie ni wiase a yase epokra no ensuo togum abraba no oye den ohia bibi enti de ohia no awurade because ono ne bowo se ohia bibi a wontimi mfa se ukra ka wontimi ka ne se ya wontimi fa nkoma carpenter se carpenter nje aji se de kofita ni nsem so okonyo bubu a wontimi fa nkoma fitani de obetimi afanda do bi de abowo ma cause ya ye bi pen kura hama but anya genuine se de yade ne tie enti me bofo ne me hwefo ne de obo me no se bibi tochima wo mabra bomu a ono ana obetimi aboa me enche bi beko nyame asem dia me bubo so nyina me was of segu wosusu ni ti ma me nko mo ansakra na ya ko nyame asem ana de ko me kan no I say the obo wo no se bi one oyere abatie abrenim chance me minimu no kre because one and ye bibia nti abrenim more than me. And at the beer, the abana betumi aya amount, be a memento to many amount. Enti nyamena oboye no. Oboye no, out in a tier no, or ye who passing in answer so. Enti said, be bit to chima where you nip it, be no who baby. Now you catch it now. Now will you pass nippy? Not their set, be beer, a teacher man. That is what I see in some friend, nobody and so. So, this any outcome, carpenter name to me, and yet the mason in bit to me, aye. And a mason in to me, yet the carpenter in bit to me, aye. And tea, Obia war, the lime more deep, Obia in the lime, send your outcome. Adom 106.3 FM, and I wait here. The real, you would demand for bill. You would demand for, I would demand no kamaye. Baby, Toma Kumasua introduction, a medallion, Nika. Because any better. Also, I said, ourselves will say, Gukano, Nyako Pone dear. Okachesi woni me ansana even crowd or boy. My name's about Oya Nyakopon. So be back at him say, me mammy crabbeckers woni me ansana or ye say me and all the heaven on him. Because me mammy papa no one name you class and on one say me. You will meet you or class and on home. But Nyakopon dear Okachesi woni me.
na yam cry moja to no on me. Tinyakopon be ni ho from uti kokra onasia onim. Uyire betima hu bibia ti sesa no so say go can say o wife abra ani bibia. But enya bibia no betumi hu. De nyame nim wo hu no. Uyire ohun. Asa so no kuto no ball. Onim in and out of it. Now ubia entimi nim. Enti na yenso bibia ni ho ye betimi de asie no because onimade nyina. Esa say asa no boy no. Na spare pass ni akita. Na say bibi hia na usufra no akoyibi. Na ode abesisa ne ma mu nyina. Enti no rade de. Ene nyina mu no say ye de ho beto no so. Ye de ho beto no so. Because ye gini fi ma enye with that go. Obi hot me e bo ne bu me say no oboa. O ya me so say ku crash say am to me nya hwe. Me face hu bai. Aha ma che me tu na me bai. Onye ono a anka ma ba bedu fi aha. Ka me ntimi dabi. Hey, the minute you want a name crown no mu bibia. Ye nim but no nim. The chicken of fire they ever happen on that yakupon no nyina. That's all for nyame no na ebe da no. No na ebe da no. Adom Ahengua utie ene ukuada bosume no kakra ye koye nim do de ahase no ode ebewie ewie pa osu Jeremia ngoma no so kan etina no pay so ay krado dia ebe ko Nyankopon simu na ya dwendwene ho kakra na ya to so abono nan apa ho simedunsia wa wutie bia ye chiao na nim se bibia ebe wi peye dia ma susu kasa kama kuma to yem efise okrunkrun yin no otiase ma yon kwa hase kakra Kochire no mo oti ene anadwi abobompaye osofo Jeusu edi animu akama wie Mami Grace ono anyumui na nije ho papa wo konkron ni Mami Grace nso Nyankopon hira papa won so tunu ache nyema dodo na benya nyamedwene se nyame frɛ okura wanhwe a wonfa wakoma anje nenso so no wama yehu yuna so enhyehyɛ ya wode ebre yen dobro mpacha ye mompai ora anopa ye da wasi bebre enya ahonde o nya tumi ora ya ahonde o ke papa ye tiase na erode eyewo ena the 17th day March papa una waye anopa ye pa boni nyina se erode be fa bibia no mo ya ba erode so se chekere ya de tiefo nyina hye wonsa yoko to yoko na adwuma so yoko baby erade the other hospital mpo erade for sakano ora wasema bai ma sema mra tofa ma papa bitimi dia bo ne bra bibia wi ya ka se erade wo no waye enemu wo se bisa obaye o Yesu amen We worship you today. You are worthy of the praise.
kwa shawe nyonyam mani penyi ne use uni eradi uradi uni madini na wadini wa anutina mikoto slause ajin kwa shawe nyonyam mani penyi ne use Adom 73. Make free asante kunkrum kakra. Ma wona on akume mu etie. Manamo reye awotiri. Na me abonefo yiye a wodie no eha me se me de me ho ato Awurade so e bompa ye as for pray hunu hwe wona wanya kwankyere de omutitimu kasia papa wona wanya wadwere se obobompa ye omukasiye tidruba bi twere ne se yehu se enkoa nam fam adehye nam fam ana enkoa tete aponko so utim ebi so a wodam entiema mihuni akoso ma brabom na me de compend akoso enka me yamane amane edin sempi ba semi kokumase na me kota krade na amane bem oni ma na se de wo hwehwe e wo radi mu no oso ko oni mutin ti nyame o kan Joshua ha bra wo free Joshua was me ma ni nko benkum o nyame de acha yen o pagya ye tirifri ye kata so ba de duru ba bia de wo hwehwe no wo bi betu ma o mane ya ma o mane afri wo are ho obeya ma o ware afri wo kunu ho o yire ho obeya ma o fa ni after ni nyina ya amane kamena ya watiri na jese na nano atintim ba bia na opase wokọ na kimbe Jonah no amane hoso amane ya no ekwa nyame amso so a odo ye niam bi kire de enam so a enkame ya amane no me se na bonefo ni diye wo hwa Ghana nemle mpa de nipa na wo yafraw anya sa bibi o hanu sa o yenyina antina Paul ka che se da bia yafra na de kye no yahwehwe ya ho nkuran gejira kwa ho chache jira printi na si obonefo no kwan se twene kan sadia na che se obonefo no beba obeti aba wo brabom otimi tena ne atie ne ase so efie ho otia no akonto ma wo no wo start say wo pese wo ko nim na wo de ne mapa ebe fie ne atie ne ase so naso ahocha da wo so kuna wu wo yira wu naso enkwala na nyame de omo hya wo nsa no wo ye no kwafo se duru ba bi omo aye chese mo den obi enim se emu den corona beti tiwia sinyina nanso so no kameya amane kameya free manamoso efri se na wowo honamo a ene ahoden he ba asofo no en China yentie de omonso de ebesoso oh yeah that's esme ato yerenka okay oh yentos
kamenan ɛyɛ ahotiri Awurade yɛ ma Israel na kameya amane esan a hand time for we crowd you say for I envy the arrogant menya ho ya bi kraba hwe enko for the pabone for kra ye sa for mo nyare omwo ahoden sa enko for ni a omo nyare o omwo ahoden ensem for everything concerning the church no oyebi enyo mampa ye u pompa ye pa akwanchira oye akwanchire pa na so still eba enti utina sedwen was na den kura ntintin nyame wo hopa na saade kura etutu peso mu ye bia wo mu ye enti anu na abrantie asabse akamenan eya hotri kameya amane gwaseme hwetse ne anuama ekwa na maye madwen pa se afidi nyame kura kamensum bio Israel and just said dear abonefo eye nyina de omukọ de omu nsoso ama wona o makome mu nsoso ati yes na chese nyese otie so for Israel the courage na ma Christians ana gina ma nyame nkofo and just see no nyame ye ho ode ne ho nyina amewrade oyema no nyame ye ma saafo ni nyina ukuada anopei the real so nyame yema wona wakoma mutie so wakoma mutie nkwa dia because adwene woni patrim enti baby wo se adwen pii ne woni pa akoma mutie what Ghana ha na dwen bone nkwa na so trim ne atribodin ene abaisam ne konfosam ene na da ukuada eno ukwada eno ukwada oti asem ya zi ne akomane and I say for I envy the arrogant when I saw their prosperity of the wicked. A good say banya ho de but udi wadwen koniama bebere so a wan hwe a your friends o kan no pay say your friends say akwa en no hwe ka sa twem na niama hu na wo TV 8 mini niama a upe ka so osofo o ye ne sepe wo dada we pe uka we she kon we pe wan hwe cha kon no atena agi wade afi ho na ye ne hu etima wan hwe abema ne hu sa wa man is your munya ne niama no wo munya no no first say no na say me trust na me bre na me beba me call India wo na ye fra hindi no bi be ka kire me say na me no me nko no say me peska na me say me peska kwa yede osu ahwe no me nko it is true I didn't go say me share me can enti say anything so for o share someone or see blessed is the man who does not walk in the course of the wicked now what chese wo huru dia adwene woni trimu ti na say adwe pi e woni pakume anti papa no ba ko mu no nya papa ye nya wa hwe ye be mane but essence ye ni masema no na ma ne nsanka eba na open nsanka eduma na open nsanka enso won ka eto no ode no compares me kram ye Christian bomb pa necessary eto be usafi ono anaka wogidi a na oba so no na oba slide so I say ye ti bro no ba ko so na bro no eto so no na sabi de me hye kwa mentimi nya na be hu wo mo na me kwa soro me se me sum nya me say ya se kwa mpaibo ye kwa fasting bibia ye bia metimi ye bi na obi wo ho onam onko asore onko de ba bi edu anajo a no address no no ko anopo ba kai ba be si no wan wi a enti so dwe di se na me kwa da nya me bo me say ni mo bia otumi ka cha ne ba say oti ho wo de ade asan ukofo kono manko na de che de onu wo ba di mo behu so dio mama echi a obebo sa bra no bia enye papa enti asembo ochira na fe wakotote enti bible say nshira kan nipa 190 wo bonifo akwan o de roughness 190 ya but me also for the ma hu to so say bible say den na di bai ya ko so den na di beko obi na kan o say your friend say ye wo no obi na dware ho e no obi so na ye wo a
obi na be dware no obi na de ubetu your friend say adakonduwa enti so twi niama ekoso wo wiase ne niama oya ya enti na manfofo niama wo mo offices niama o hwe de obi akọ adwuma bi no 2 minutes okita ne car okita we udi rough udi 00 ba be ka o ma ho akọ kyew nyame nipa nti foto e ka ne say ma wani enko your friend say bonifo eyi say no say can say I envy the wicked. Don't envy the wicked. Essence of Japade, Jama na so tranya me na mo ba omis and sana obekwawie na Yakopo de wo de bema me bisa nyame ade no amfa ma say ya de Yakopo your friends or presos ade na say menya so presos menya o de bema answer yesisa da bia metaka semu se akola awawo no oya na akora no etiti tata kakra process akora no be fe wa no odi abenyini na wo hwe se de edu ba bia akora no ko fa sekan e bia o nchen o kitchen merika be tuaje sekan na efri ne sem no enya easy cause unim say obepra me ntimi fa me phone e ma me ba afia o titia na mo enanti obeja ahwe ho ahwa bese no nti nema ne ba wo bisa nyame a o brea wa shama se o de bema jamais ka fu ba me de ko si wiase de stand so one train nyame ani ma no one train nyame mure e wo mure ma o so fu be ma ne ko so pentem abra peter e hu se yesu anam poso be no o se saman o se menya saman ni dompe aba yes say wo pa dia ene ma memra wo nchen asofo no nyina wo botunum na peter wo be kete he se peter enima efra na brabo na nyame amo na kase afo no peter ye tino ye nyina ne nam ana wo hu yesu e wo se bra ni si akọ ni ko akosia no na yesu se bra peter nam wo ko ho no hu se enframa abofri benkum na bofri nifa ko hwe benkum hwe nifa no wo wi na ni free yesu no no start ya wo singe afa wo se wura mesra jeme ebia na so ya mane focus 2021 shaba bia nyame peso do wo ko no eni pa betu ya mo mane obi anu mo asem do be cancel se wom se nim wo hwa be mane so unim se oti group bi na oti group na group o tem na nyame crofo group no tia na se mafra group a udi rover ba it is for me se me uni wo me leisure time me wo ma me ne wo mo bonko mo ne wo ma me ne wo ndi agro da bro sokra o twensamba o twensamba Israel for ni free Muslim no afrafrafo bi di o machi afrafrafo na chance say wo mo wi yenye jena na for Israel for amane na won ka se Peter na afen ka sentia ye bai aka ye won ma ka didi ye won ka ye afrafrafo no ye we say afrafrafo no ebi wo ye nchen ebi wo adwumam that is why Proverbs 13:20 said ene enyansafo enante ne hunu nyansa fa ho bu nyansa ni na won ne nkwasiafo nante ne hunu amane adofo no mai se ne na twrofo yi ken se ka kitu bi kamemane mfi se echi ne nipa ne ho so ne nipa ne ho so nyame a wahwe me a eno ho se na nyame ya manfo ye o Israelfo ye nipa ye na fina me kodi sankofo ye ti enti de nipa no so na ka se kame ya mane it is last week the year na ye kese se nye urade na wa yafa ka kitu bi kamemane so wonti no wan hwe yi a wadanfo ebemu amane wadanfo ebemu amane obusuo ne bi ebetumi amane asoreba ebetumi amane and I say enti sofo amanfo hye nkomenti wo de wo hye bi asawo no okobosi ungo hye kom ni bi na hye enti wan hwe yi a wonso onya prophet de na so bepetu aye prophet my force prophet because the members demanding from you from sir that's what
a man for shebi nti wo de wo shebi nti wo hu hwe nti wo hwe okay na fi na ko me so to ko jina ho de nyame nkan ya no baka na the boom members na wo mane ane sa na wo mane ane sa fititi kwano so yes na wo mane ane sa was it from a racing ankwa o mane enhum titi kwano o ma udi roba ba mane fititi kwano so ya osofo se bedi akiri kwana sabi uhu sabi nya mane nya na tisa uhu ka fo kra be ma mane because satan no e bia na obi kita ne ka uhia obi the next neighbor oni ni market aka na ko ose na meku ode otio na ngo ya say na da wana into osofo no ya yia na onya kantra mo bia obe mane enya so ya sofo kra politicians here say bio nyame bebre tumi afasika ni ade obi wo ho a de ne yire ya ninti no pia obi ba politics mu se si ahwe sika wonya ana me no na ma me hu hwe enya se enti wan hwe yi a wan ya na odi zero bi kwa odi zero bi ba ka ho na fe sika na ye nyina ye die no kakra no onko ba gi ni nyina ko go boot na fa asase esa be yere enti oba no wa ya ma yere je na fe empra fonso so Adom Ahengua na wo mane o na wo mane wie but wo mane ko and before you realize no oba won say what do bunu mu pa wa gurem pa yes ba ba bi wo ba di untimi maba eje hu ya just ye ma ye ni ba ye ho so ye bompa ye in his time, yeah, in his time, in his time, oh, Adom in his time, Adom Ahengua. he makes all things beautiful in his time. Oh Lord, please show me every day as you're teaching me your way, that I'll do just what you said in your own right time. so se go mesre se wo dia yam hwehwe be bompa ye ama wona wonan eya wotri ewabra bom aware mu adwuma mu efie ho compound house ho asori num go bebre eya wotri asafo watrema cha nyantete wo ya wotri wo ya hwe ase so fuma je mo already ye bompa ye ewo Yesu Kristo dinemu ye ne Hebrews Hebrew chapter 10 verse number 35. We say mayan to ye nam aye wo Kristo mu no antwene. amen Na ye hia abotre. Na se ye twen a awurade de wa kan bia no obeye e de amayen. Ye bompa ye wo Yesu Kristo dinemu na no pai. Awurade se bibi nti emobia manea of Jesus. Awurade se de no bompa ye de no sue nyame asam de no tena kronkron ye mu de no suro wewurade ene bibi nti wa manea owura yesraw san hu ye mabo owura san hu ye mabo na twiyan ba ye hu bio. San ye Luke chapter 15 verse 17 no we say the man came to his senses ye pompa ye say mani pani mra ne ho so baby ye duru bia ma ye ni amra ye ho so ne urade nyame san gi yen bio so ho anuonyam so obi nsuso e wa amane atete ne kodan da mu a urade ye se wan so bua no na emma nipa no en mane enkonkodi ade foforo echi
Awurade ye bom paye woyɛ nokwafo de opeba de opejuma de opesika Awurade ne na konto pepesesam anuama ya basa de opa yaresa de opefa hodie Awurade fani nyina dum yɛn fa wo ma kuma so ade nyina ma won na wo ma anigye entumi wie pay onokwafo ye dawase ye hyewa ni onyam se bebia ne yeduru no wasan de yɛn aba ye ho so na ya san bedi ekwan papa no so bio asedan kan so aye ne sa ewo Yesu din mu amen Amen. 0302216561 0302216562 of S.K Appiagyei Amen Semene David Segu Reverend David Segu and Reverend W Sujania also I don't know make Reverend Animal Sisters Semu Mercy so Drew teacher me da Semu Pacho, how about Mercy? Good morning. Good morning, Papa. I say. I'm out in Brighton. Me feel so cough once a crowd. Oh, my papa. Oh, okay. So, voice. Oh, yeah, then crowd don't you try no me. Cause watch them at yeda. Yeah, me sure, Papa. Me sure. Papa, my bemu and no crow. Abrabono so be Christonia. And yet no. How the brave woman at the same time, she now swap. Upon the phone, from a bonnet about the boy. Young can say, Christo Sumono, a mani woman. Yen Sabisum Bianana Yamiase, a brand so home will be a brepia. Papa make her say, you didn't feel crazy about my because you're Juma. Now me chop money, a day no air 20 pesos. 20 pesos, the come back up and tell them. And the mediocre dear Garriman parents by force in this kind of a song. The members as much as Koto Garrimana by Yidam Pessi Pan Kuntum Recobia, that's what they say. Now, me hear them say, I didn't think that pain, as I did that pain. And Master, and they know Yamame Penno, Yametokran, a Cherry Masadiano. Oh, and to my Mayamu, a dear when somebody yet Juma Paya Bembu, I would take Christopher, or Bembu Pet. What you could go? And to me, a Bemunia Baboni Becobiano, Yama Christo, the best Mono, or Beshan Wenmunam. Yamin Shamo. Yes, that's Papa. As okay, my master, through me, Monsieur Manam, Master, Smans and Goto, Mutu, not I, we your church and me, require. Oh, come on to me. Me tofu, and I'm the command say, hey. Do we try about it? Uncle to us, I check for so teamy. No, I say, but Befako, not far, mammy. I come make ready. Don't want my good morning. Good morning. Yes, a boss. A gentleman, because if you're from Cobaria, I are doing Canada. And I'm paying a mission, they may so much. Some can say. Babu senya ya dwin ya me adwin enyi susu ni Nyankopon susu ye ni Nyankopon asusu afa ho no ahihya afa ho no wankasa otrase na oso ho ye a edebem ede ama o jase enfa ho ne kukurufi ahye ene adeso a eso a ode bebre onyame beboa wo nti yesu nyame a yem fokoso nyame sene maka no nyama bebre betu yen akwansidie ne nyama bebre beba we timi yire hu gina ibenya dansidie kasiye ewe uradim se di bi medical be somo a Peter no ne wanwan ebe ya wo mkoye no wo mfani ma bibim so mo amane amfa bebi a wo mkoso follow Jesus tezu ni Jesus echi na no na ya na sisi no ba ya Christopher yam pesa ade no ye pese da bia nanka anigye nko ani wo mdabi emma ne sada e ban sa kwanya ngopo ani munya mo na edi nti yenkoye nim nemse nyame bebie kwan ede amai amen. Yes, that's a journey more. Come on, I had the pa. I had it. Nanka Yesu Nyanechi, and Fenya Pitam, na Yesu Koya, Pefita say, Messa Copo, Koya Juma. A 2 year can be Messa Copo,
Kodia a cell phone say any never do what in yako. Who didn't check who name pro a jari. Will be my money at the chia, 1 year on the bound so no, then imagine some. The about my soul, Kafra. Okay. The about my some patch. Good morning. Good morning, I was here. The patch, and now it's your friend SK. Good morning. Good morning. Uncle Pantum. Yamin so shamu na on shamu tinsa na eyana yen e Kristo foni di ampa sene David kan e ampa to bebi a ube kwa hunye nye bimu ga wadwen akwechi but eyana mende Assemblies of God him be adwen say yebehu say inshira nyame inshira yen no ye county a enye dan a bi mu asi no se musimu be di mechi dia nyame hu yen no so ebetso enti no inshira nyame di shira yen no enye adansie na mom say yad miracle eso ya na ye refie ho se eden kra na me da so meti asi gen kra na maye na me dia ya ne ha me ne se ebi mo wa na ye ne ye ma no mo nte se wo betire wo mo hu nyame yie se ne be ye sabrabo ne mo ye dia wo se ne leaders wo ye nyankopon nyame enshira mo na on kamo na e pray na bring na no itumia tie nyame ase na ye di tsu ye hofo. Madam Namisha also very nice contribution also the Amayen. As of wait me the number to any answer so now akasima bese enum ya trust. What to me after 0248682064 0248682064. Namisha also so. Also for me so me number 0244 328 717 0244 328 717. Anopa me cho odifo obed wo so hum otie me pa ene lady awo hanover. Oh, okay. Lady Hambo. W no. W no. So them say my project my. W no. W. Mongo why? We could German news of Pekra. You call all over the world, maybe I'll pay beer. Please show me. Over to me, affirmation number 0244 278545 0244 278545. Something you be about sorry now you're acquire between me afre 0244 278545. Our community for Central Assemblies of God. After that, one cry house now to me Mahanubia, ubetimi alcohol my father's house. Happy birthday and come out Hannah Nelson from Pastor Isaac. Yeah, Isaac Nelson. Oh wow. So radisha no nya okase no ntene ne munchrewa kofim so bi nso wa yakase pa. Main kai was ambulance no so also for penny bishop yosu ansani so adi hu no won abeboa no watimi achieve no abam enti mesro se why crowd so so best supporting kwa dia na mnim se won so enya dia wonya wadwene se won support no my phone number amount 0244 710 311 0244 710 311 kakra bi nsa
wadaroma na yempe ni nyina yema modern se ebema bishop ya osuan se ni so ade hunu ambulance na wa request na ibitimi atuaka me kura na me dwene bibi honam se na nka bibi se kura nka ambulance na ba kura aban kura nka so ma ni free na free duty because adwinkase ana nyamenam no so a ono stable a we odbe kwa akoma sefo okof eya eda ho fefefefefe na daroma nti bomode na nso support ye ne nko ye nim aha na me de wusie ayowa me da ase bebre nyame insha sana promise yankopon insha pa wo bodwuma na dwi sana same odame na nse kra de ono so na krokroni bi na sa chi no beduru akra no ojura no branti ti awradin show si